محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو حبيب الذي ترجى شفاعته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wara terinkandaana na ɲigu manda yaxari, manda lemina, manda xirisi, manda sere dallante nda sere kurumba. O da be su kuɲi tantoxonda ɲammunda nga dingira be a da nga li hala be. Na Alla ɲaago da xa suda, Alla no da xa wuyinun putu saha kamma, wase kamma, Allan kanuye kamma, Allan batte kamma, tawhidi kamma, sunna kamma, ikhlasu kamma, sutura kamma, tangaye kamma. Kallenta bayini a gana yella gantari hane, na wuyino sahaɲaŋo da ganari aynane wondo da. Ay na yonkin bakken nondo da xa da, no da xa bire moxo la ganane wondi, na tenkuye kinoyi o kompondo kanundo jamanunŋa. Na hajunun cu jara, na hamminun cu jara, na wattun cu jara. Sere su ga da duwa wulli to da Alla ɲaganda, Alla gana muru hoge taganda. Na xurun nema, lenki danke arjuma, naxan xason tampillen do tummu, hijiriya nga 1441. A ga gemu juwan xason tampillen do tummu, o ga taxu tampille ke siwo jabinden kamma xo lada moxo. Ke siwo jabinden kamma, an ke siwo jabinden kane, a yaxare go da duwawu mundo a ti haba. I da kortede. Gelli gelli kungama ɲa yaxanno, i haba ga saqa watten texen. Na lawara lenki, harandanke lenki haba hinna saqima. An gana hari jimmulle ɲara, a gana hari jimmulle ɲamini, a na bagandini. I da sitti ke damma damma ɲaga, Alla na sahanangi, o da Alla ɲaga, Alla subhanahu wa ta'ala. Lagana sahaɲaxa abada, na saga jamanga, a ɲa korte yaba, a ɲa dabare yaba, a ɲa watte kundu ɲayi ba. Ho honta mo xolle, Alla gana konko bakka fateni na saga jamanga ti Alla barken da horoma. Na ɲanga da jumu xafara day. Silami wo silami do wattenga sikki, anda ga taxu, anda ga gilli, hata ŋatte, kilu ŋatte, jinna ŋatte, seta ŋatte, hon coppe a ga tere ne lam ampatenga, an ga ndara xetu, ya Rabbi, ya Rabbana, Alla gana sahaɲa watun dondani saga jamanga na kasoranko mbagandi, na hurun nema. Aywa, o ga hillandi be konno ke siwonu jabinden kane harbi axi kebe a koto ga da numéro ko. I gati, o gati i ta wa kanseri njarana. O wa fi docteur Baba Wage, hafizahullahu wa ra'ahu, a ga Makka noxon al Mukarrama, a do sumare go wana me kamma, ke sumare anda ni jibo ke numéro ke ti Salun Taraware. Ga bakka Mali gidi maxa, na simma debe keni, mati hoya ba, selefeɲe. Selefeɲe ni ketama hohoni ba, o da numéro kini kenta yi sere gabe da numéro ke mun do maxa a halle. Numéro ke hay 00 223 72 61 55 91, 00 223 7261 5591. A numéro ken kiya. A su'alul awwalu, tirindini hana be ga yere. Yaxare ɲana ti di kina ngaja. A di kina gaja a sute katti soronŋa. A soron na ɲamari nanti a ɲillerni katti kompenŋa. A na mugu de. A kuna ti Allah, wallahi, i ma yille, i ma daga. Wallahi, i nta yillene katti kompenŋa. Soron da xorose. I ta ga ɲa kundu, benu gari xa ɲondi, i nan daga hina xumbane nari. I do yaxare kena me faham. Xumbane ga rini i da korindi, i ti fo a ɲilleya. A wa ti hay yillene, i gana yille. I nta i golli mun dabarni de. Bawo i tampi ke i go maxa, i ga bugu kebe di, i watu ke ɲana no. A yille. A ga ni ga alkafara, a ga ni ga kuna. Alkafara ŋa yi ba, bo ta ana ŋa ti wallahi i nta dagana. Habanun na korindi. Alkafara ke wa i man day. Hara gana ga kuna kota kebe a ma yille ken kota. Ken kota halle ya na ga yille kati konpe aljawab. O ga xobe konno jaabe ŋa yere ken na kata wollu ɲe a do habanu wolinu. O na yilla konno digan banen ko kameta, soninken tampasanŋun ta ta su digan kurumba. Wollu kunduru xoto ini kidun toxo yaxaru kudi yaxu kanun dini dema. Yo, Alla ɲaxaren kora ɲamaxa, an ŋa tu gelli garante ga ni ma garante ga, le ɲaxa yogunu har laqqey mbenti mumini Alla, noxu. Ken ga na ti wa torandi kina maxa, mi wa torandi kina ma maxa. An tangi a ɲaga na woli, an kitten caxa yaxa siren kamma. Maxa toxo a ɲamarni kununanta an cage an daga taxu an cabari. Sabari yen cireni xa gara tongungo kinanu kuyugo ɲura toranga saxo. I maxa le ɲaxaren kari a siginte. I maxa gira ɲaxaren kari a na ɲa siginte. Kudo yaxare ke maxa sage kata tora ke. Yaxaru yugo wala gana ni mare mbala go ɲa gana ganta munda. Ken ke Alla ken porosene. A do xana fahamu wa ganni njinta gidendi wo. Ganni ɲani woli nga na le ɲaxaren porose nan tandaga. An kalli gon na le ɲaxaren tallallaga. Kembire saxamo ŋa di, yere wuraxu ŋa di, horaxu ŋa di. An da mugu de, me daro xa wacca, gella matara ŋa ni, an fa baga maxa liti, nke hamme an maxa. Illa ngan karno ŋa ni yimme. Walla a na yaxare ke haga daga tonŋun pa ya maxa, a daga haben maka hay, haben da riti, a yille kata yigonŋa, a yagunte, a nimisinte, yigo ke ma hari me ŋutuna hay, a ga haga ti ke ɲaxaren toxo ke ɲa di xadi, hay me nere hay de. Lampa, wollu nan xawla taxu yere. Wa fani anga illandi be konno ke yaxare ke dal kafara ɲana ngadi ba anti wallahi an taxa telleya. Idan korindi an daga, an dal kafara mbagandini. A ga na ɲa ndu ganti wallahi nta telle lenki. Mbaba wallahi lenki manke nga moxo be, lanta dagana. Aha. Ke lenki gana dangi, a peranga na daga. Al kafara ntanga, xanke ma lenki ko amma ko man anti wallahi anta telleya. Idan korindi an daga, khalas. Al kafara nganga, an ga ti an ga na daga an tali mun dabarni ayi, shari'a da ken kinnanga. An ga daga ke, an kinani. Gara xanu xaran daga ɲana xo maridi ma. Gollu wa gollu noxonni, an ga na kuɲa nga ɲaxe nga, ra ka an xanu xa ɲa xo maridi ma tay nexina. Ayi. Parce que sondeme ke an da kariya, an da maraha ɲaray. A sondeme ncu bonowa. A ra wan pakkun kinnanga, yaxun kara, a na sore an da, a na ɲiramu wanki, a na kompen wanki. Xa tarama ɲa xa ke di an ke nga hamay. C'est fini ça. On datini manna ken dabari, xa nan dandali mun dabari, shari'a da ken kinnanga, an na junubun kitta kendi. Wa su'alu thani, keni keso hillandi. Idha kana lil insanu sababan, sere ga na ɲa sabu wani ho nan de Europe. Walla yiran men ɲimme. A kiɲa hallo Europe ke da ko sabbono a murti. Presque a bugu dinandi, walla wa dinandi an dadi. Miskitayin ke ye, diskon daga ye, ŋuna woro londini, sira buru huti, yogonu doromin na ɲimme. Wal iyadu billah. Ke kaman be ga ɲa sabu i na lemine ke de ŋa Europa, walla downtown, a na tak takke ŋa da lemine ke dan ku golli buru junubundi ba. Ba ɲa sabu ŋa na de ŋa al jawab. Jaabe ŋa ni hobe yere, o na ti laysa lahu hazzun fi dhalika dhanb. Takken da ken da lemine ke junubun. Bawo a ke ma de ŋa ti ke ŋa ni ye. A ken da de ŋa ya. A na ri goriɲa, a na kahiya, kalli ke i na taxandi, i na naxahan taxandi, xo i ga tambilla ga seren kunu kame, tammu kite moxon koyay. Soron payi ke a maxa Europe noxondi yigaro, i ga farati, walla i ga mungu, walla i ga bara, i ga mi xoxonon pasi, i hani mi sendi. Yogonu ga mungu, i ga mire mullondi, i kayi tunun kayi maxa, walla i ga farati, i hani mi sendi, killun pa kammanan talla ntexe, sere be ga karajin noxondi, Alla yimme ga he kona ken pakkandi. Payi, an ken da wutu, an daga kahanga, naxa hammoxo, xana me de ma kan naxa ha, pasangun dambare. An ga ta ke mare nge tan daga bono. Ayan Alla kita ke ɲa da ke moxoy. Junubun tan ke na ke di wo. Sere ga na sere di ma Alla kuten kamma. Junubun na da ke ɲa di xan ke ma de nge ti ke xanne ma an ga Alla baga ɲini gampan da bagan. Xa ganta on xa no bane korosi. Lemunu kulle minan buccin nan daga ye. A na yi lemine ŋa sino kabi, sino tammi. Nanti ta an a passeport moxo an na denŋe. An ga ma mulle an paga ɲa sabu nan ga kenken bonondi. Bire be ke ta kahi tunu ŋa maxa, an ta walla yaran kunde ba. Sere be ga mati kubenu ga sare dono, kun kun jare dono ɲa ke ta Alla kidi. Har kunɲi men wa gabe ji kunciro kuminan xoto kara go kuyo bonwa. An da wari kubenu ga sarne kara yero gi tugu nan dengena na ma hari tendi no gem mogu medi. Alla ga mo de ma kunya hay bonno nan xoto hari kubenu ga sara maxa Faransi noxon. Kubenu ga sa Europe noxon di kun kun ta hawuje no kun care nema kedo yonkilli mundi. Ha kubenu ga jonga yero gunne de. An ga na ti kun nan daga ni tendi no gem mogu medi. Sere be ga sakka maxa na muradi ke maxa France, Espagne, downtown, toxon xadim, England. A ga di yemmen dengi, yogoni i meremu, yogoni gida lemmu, wala i sare kara, i ga di denge hane, i ga ni misilimunu ku daga yendi, i ga di kitten pagaran sigi kane, avion lanta kun joron kawu. Hakke a gabo yen jaguda. Donc, nke da wari ken kara ke, an ga ma moxontu ken kara, an ga ɲaana sabu nga lemine ke bono yendi. A ga na len xoxoden xoro, a ɲa kitin kita nga sera xun timme, an da here ɲa tere, ken ga na bono a junubu nga maxa dono. Takke sultan da ken. Xa lemine sino 8, sino 10, sino 11, paw a denge, a na busa dagi i sera xuntu Europe noxondi. An xawatu kat, ke ga na kiɲi Europe, a na geta me sera. A di kapale mo ko hay me sera. Gabere men da kitten paga, na mboga mara yen noxondi a sabun kita ken. O na non tension siri. Alle menen kahitunun ŋa bogu, kahitunun jagunde, leminen ŋa ran xoro yere, an xara an jikku an mare, kemira na laga. Wa su'alu thani. Kesi wo yillandi be gaye. Hal tajuzu tijaratu bil wadi'a? Sere ga na nabure xali hanganan tan na malay. I di xalisinun xali hangan ni taxundi an na malay. Gidi maxa ko nati an nan xotiya, mutani gidi maxa da. A wara ga na ba an nan jagundi ti kun xalisuni ba. Sere ɲandi xalisinun xali hanga miliyo ha inda, tigita inda, ama binda. Malay inda katin pajunga kiɲanay. An na ko sadaga somende, an na jagundi ta nan ken xalisiya. A ga ni xalisin tirindi dimma be, an na wutu, an na kinay. Tono ke wa maxa, a daga ba, ke moxo kundu, a daga ba. Al jawab. Jaabe ŋa ni hobe yeren tuwaxundi, nati al ahsan. Ke daga ni ho sire ŋa na maxa dabari an ga ma sara naburi gumen ŋa. A saray de. Hobe ga ni ŋa tan na saray, naburi ngolle a ma garanti. Kapitali nta xano ku, gabe taxu potindi kundo. Wandi xallu ɲa ha maxa kun caxa ŋa nan xoti yimme. Amanan kungen cu wa maxa. An ke na ko sa wandi xalisi ŋutu na ro terendi. Nanti tero. Kudu an ga na ri gaga na tonon gi tan na xalisi ncagi i batten noxondi. Harelli kara gabe maxa kendi taxu potindi. Garanti nte. Sabu hillandi be nga ta ho sire, an na yigon, an na hungumen tirindi. Li anna al asla adamu jawazi tasarrufi fi milki al ghayr. Bawo lasili nga ni kebe an ta daga na sere nan kati sere na burai an ga ma saray. An pa sarna ya ga na du ŋa maxa, marhabe. A ga ma du ŋa maxa, an ga da dabari, an ma saray, an da dabari a da tu a duŋe, ken ke ŋa ko an da saray a ma tore. Xa ga na ɲi an da dabari, an ma saray, sakka na du ŋa maxa. Naburu ku maxa bono. Maligan ko, o ku ma jabi keti makaruhu ɲani. Ba maxa wakkati na yi, an da ho dabari makaruhu ɲani golli xoninte, xa naburu ku an ga na toro kebe kita, an xallu ɲani, an na daga risala ke hayre, rahimahullah, o ma risala, wa man ittajara bi wadi'atin, risala kaman di sere be ga na jagundi di xali he hoy, fa dhalika makruh. Tuwanu da ken xoni, makruhu, makruhu, ribhu lahu, xabari tono ŋa dangani. Tono ŋa dangani. Yo, xadi an ken diri nana o duwa ŋa nta mpaba tugunne na Faransi mpi ɲa nga daga na garini. An ta salli. O da Alla ne ga, Alla ga do na kanda. O da mi ken kono, nan di junubunu wali. Sere na ɲagu ku ŋa de. Sere na ɲagu ku ŋa de. Junubu ke ke here ndey, o na ke doren ko de. Here ndey, o di malen kan. O di annabi ɲimmo. O tini a to on tuubi, o maxa kara dori xoti en kamma. Xa junubunu wano, sere nan kan ku ŋa de sallam balaxu. Kortende, dabare, bidi an dabarinde, toɲaŋunde, siri sumi tampata kudi howa kalla maxa fare gabe. Arno ran badugunne kanna ɲille kata sallenŋa, wa su'alu rabi. Question naxatandi be ga yere shurutul imama. A ti di ɲa alimami ŋa noxu yogo yi, alimama xun cartindi mani do mani ya aljawab. Jaabe ŋa ni hobe wona tanda shurutul imama kattali. Alimama xun carti ho hana, an yakuna musliman, fala tasihhu imamatu alkafiri. Alimami na ɲa silamin ŋa. Kafiri ŋa alimama xun ta saha. Tuwano juge mu kendi wa thaniya, Alimamaxun sarti hillandi, amma ga ɲi a ga bid'a kamma, bid'a be ga ɲaana kafire ɲa. A ga ri bid'a kamma, bid'a be ga ra nta ɲaana kafire ŋa, an nan jalla halle honday. Xa bid'a ni yugunu woni kunna seren bakka silamaxun di a lew, ken kamma nta sahana ɲa alimami. Wa thalitha, alimamaxun sarti sikkandi, an yakuna dhakara. Alimami na ɲa yigo. Alimamaxu kartumunu ku taqqin saken. Amma i kuyun basalindaano nga tini, yaxaren ga na kuyi, i ga jaman kaane, i ga sallini ti ya su, a di kallen ŋa. Bo yaxaren ta walle, i gun jaman kaane, i ga na i sallini ma ga na kara. Yaxaren su ga na kuyi, ke ga salli ti soron ŋa. A hujin nan bare de. A giriya ko. A wo ga di kallen ŋa. Alimamaxun sarti fo ɲa, i go ɲa, wa rabi'a. Alimamaxun sarti na ga tani ŋa ni kebe, an yakuna aliman bil Qur'ani wa bi ahkami salat. A ɲa ga Qur'ana ke tu hara ga ma tanga. A ɲa ga tu a go ten cire, a go ten labande. A da ga sallen ke tu makka me di. Alimami na ɲa nke ta ba'datu, an ta qablatu. An ke ŋa na alimami ɲa. An ta salle bono fitu, an ta siro fitu. An ta salle farlatu, an ta sunnatu, an ta makaruhutu, an ta salle haqqatutu. Ken ŋa alimami ndambe, a na go xana woto noxo ɲa yi, woto ke soferi ga nda yi, walla soferi ŋa woto ke, xa lampanta woto ŋa. An da golle moxon faamu. Alimamaxun sarti ɲa ni ke, wa khamisa. Alimamaxun sarti karagandi, an yakuna aqilan, a ɲa haqilante. Sere be kilun ga bari, tuburinte, walla jinna ŋatte ŋa yi. Xana ke ŋa la ko kan. An daga salli, an daga suba ɲa ŋo maxa ra kanu tummi. I fo ɲa sere be di haqilen ŋa dome. Sere su haqilen ŋa maxane, a ga nta normal ŋa nta sahana ɲa alimami. Salle ma wajaba yimme hinani no. Bo a kilu ken tano. Wa sadisa. Alimamaxun sarti tummundi, an yakuna ala tahara, sallijin na ɲa ma, a ɲa ga seno. Alimami ga na tewna salli ti soron ŋa, a na ɲi a sallijin ta maxa, walla janaba ŋa haten ŋa, a ma wanki. Walla jiganta maxa, a ma tammami. A ga na xuranda kat nan da alimami ke sallijin day, a haramunte ɲa na maxa an nan salla halle, an ga na salla halle sa wajaba ŋa an nan sallen billa. Wa sabi'a, alimamaxun sarti ɲerunni, an yakuna qadiran ala al-ityani bi arkani salat, a ɲi alimami ke ga ra wa salli ke gollun dabarini, xalo jurunte ɲa yi, a ra nta urkonŋo na timmandi, sujudiye a ra nta dangani, o hay ke mulle ŋa la hon kara ŋa wona sere saga batten noxondi, be ga ra wala. Alimamaxun sartinu ku yogonu wa kappiya, yo sarti yogonu xa wano ŋa ni xadi tuwano ŋa na me soxi kundi xo a na ɲa bala hinde, lemine ŋa limamaxu, ma jaabi maduŋe, yogonu ku maxa honday, il faut an bala hiya hina, a na ɲa alimami ŋa. A do jikkunu tana wano, kubenu kunnu mbagadi ko, kuni sarti nu ɲa yi de, jikkunu xawana alimami ŋa xawana kunna bari. An na ŋa alimami palasin tanga, an na loran korosi, an na an boguran korosi, digamen cu hangan xawana la tella, kurallen taxen ke an ken na ɲampa kendiya. An na ɲaxunda lemmun maranni jikkundi. O maxa jikkunu wara lemmun na ɲaxun ŋa, ke me ga nta hari, awa, al misiren sallanon kutulle. An da ken dabar tanno jaxalindi. Almamin na maxa ɲa tamaxinten no ɲaganan xoore, nke nan taxo matte ɲa xaranŋunde, miside. Almamin jikku ɲani xa, almama xote be ga na xaliha ŋa, an na toppitan na maxa ɲa yala ŋa na gabe. A na ɲi koye bito si an killante koye xulle timmante karndini me. Misiden noxonde an ga ma bayi. I ga na ma muta maxa xadi an na ti gello habo kuwa hon. A ga ho gani xa sigitayi de. Naam. Wa su'alu al-khamis, wal ma moxon jikku nan gaba, o maxa tarde, tirindi karagandi be ga yere, harmaren me ŋa na sasa simmay buru ŋa na ŋa kata ɲaxe ŋa. A simme na ra xo nan tan da ɲaxe ke haram. Walla simme na xo sara kama ŋa na ɲa xo i saxara mberti yaxe ke, i di yaxe ɲa xo i ma. Walla i di yaxe ke wara, a raxe ma ko de, a simmaye ɲa linay. Ken simmaye ga na ri i go be i saxara mberiye, a ga na ken simma kati i kagu ɲaxare ŋa, a na a ma ko. Alkafara ŋa ya fa, aljawab. O na ti jaabe ŋa yere a xi ke da, la yalzamuhu shay'un. Ho ho ma wajaba ŋa yere. لأن الطلاق أو الظهار لا بد فيه من التلفظ به. Bawo saxara mberiye, walla yaxare ŋaranne, a ra nta sahana ma i go laqqen na ko. Sere ga na yaxare lagana, warande lagana, anniya an condo mendi. Walla an da yaxare haramuyen lagana, anniya an condo mendi, a laqqen ma ko. Waranden tano, saxara mberiyen tano, alkafaran tano, paqilemen tano. Bon, waranden ta sahana, waranden go mongu, a wa kappiya, an na waranden ke monko. Qallu Jabir rahimahullah. Faslun. Xallu jaabi fatanpanciye ni ke yi, rukunuhu. Waranden ŋomboŋe, a da waranden ɲa ko, jiharun xarono a ke ta. Waranden ŋomboŋe, ahlun, dunkaxu. Manni dunkaxu ŋa, a ɲigo ke a ho ga ni yaxare ke. Sere ke na ti wandi yaxare dangani i da wara. An daga i haju ŋa. Wara en ta sara. An da yaxare ɲa wala yaxare be ga nan xalle. Wa qasdun ado anniyande. Sere ga na yaqqe wara, a ma warande anne i da horoseya. Nan ta ga mi yaqqe ŋa na si wakkarne a ga na si da wara. Sariyan ta wutu. Wa mahallun ado dingira, a ɲi yaxun kacce ŋa hinnando yaxare ke naxa, wala fujun ado sehe, mpaju mbayira kulle. An toronga xallu di, warande ŋo monŋu, i fanna warande ke monkowa, xa an ga na ya yaxare warande simma, biri no an ga na, har an ga na ken cimma, ke xara ga xunna ke haram. Ga xunna ti ke da, o yi baga ko yima. Kuwa simma ŋa na ra ŋa amma ko, ho hontan. Wa su'alu salisu, ke su tumundi ɲaana yere. Innaha ma'a zawjiha fi Europa. I di kiinana Europe, an ta sallini. Soninke ɲa ni. O julata. Julugoli. Kay ni julli. Dedet. Du julli. Jabaram du julli. A jekkiremani ke ta won taxatu. Jekkirem du julli. A kiina an ta sallini. An ta lewunu ɲaamarini salley. Ay, hala nga ma ken ko kenda. Hamba an ta sallini ya. Sere be ga nta sallini, an ga to kenda an ta lewunu ɲaamarini. An ta sallini, a hamminti ke salle di soye maxa lemunun xa be ga ni pare, i da koy wollunda moxo moxo, i ti n cabari muyi. Harandan kene gi kiina, an ta kimba kampaye. Aljawab. O na ti jaabi ŋa, qad sabaqa lana miraran wa takrara. Nga giri sehebe konno to hana ke. Ame ɲa hay ke, nanti wollu kunan korosendi. Yaxare na muɲi sabari, diga be nta haram baray. Alle ɲaxare, koni muɲi sabari. Ma to daga muɲi ma to ram bane. Alla jire ɲani. Ke diga be sirande. Xa korosi jella gane muɲu ɲa gani de. A gane muɲu ma ɲa ɲa gane su. Ke muɲu ngo te ɲani. Ko kebe hay kebe konu konu sasa. Kinen ta sallini. Ke pay kafiri ɲa ko. Sere maxa sile ɲaxaren da, daga muɲi, an nan jabari. O kuda kota gabe, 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 gabe. O gandi igun kabilanu benu, o ganda yaxare ɲamare ɲi nan tan nan toxi yaxun ŋa. O nda ti nan yaxun bagandi, i maga da jagara ɲandi yaxun bagandi. Xo ganta ɲamare ni an nan toxi maxa. Walla an ganti yaxun ŋa, an ga no sawara, o ganta ɲamare ni an nan nunge, an nan ɲaxiya. O de mu kunni ko konna xadani, o na sagiya. Igu hana be o ganta yaxare ɲamarni an nan ɲaxay. Ma an ganta ɲamarni an dan toxo dome. Igo be ganta sallini, li annahu kafir. Bawo sallan ballen ni kafiri ɲe, sawrin ko tuwano na ken kara sembendi, dalli xa be gi maxa, il est authentique, i dalli ke sembende ɲa. Igo su ganta sallini, o nta yaxare ɲamarna an nan toxo a yaxu. O nta ɲamarna ga na ti wa ɲaxini an nan ɲaxay. Wasani. Igo hillandi be, o nta tini kari sa, Kartum he a ɲaxu mbagande ay. O le ɲaxaru hetiyo. Xa yugu yogonu waro yaxare su ga na saro kuwa. O nta ɲamarna an nan ɲaxay. An ga na ɲa maxa Alla ha ɲaxu mbagandini, o nta ɲamarna an nan maxa bagandi. Igo hana sallan bali. Igo hillandi kortendana. Li annahu aydan kafir. Be kote nana ngani kafiri. Wa salisu, igo sikkandi be, o ganta yaxare ɲamarni, an nan toxo maxa, igo be an ga nan tantamunda sanga na tanga. Ano. An ga dinna harake, na hadan toxo ɲimme ŋa, igo dura igo ngabe. Warrabiu, igo naxa tandi be, o ganta yaxare ɲamarni, an toxo maxa. Igo be ga doro minni ma ga sira wure ɲa hutunu, an nan kara kotatu, an ga na yaxi ke ɲigoy. Wal khamis, igu karagandi be o ganta yaxare ɲamarni an nan toxo maxa, igo be an ga tu nan tanta munda. O nta ɲamarni an ga toxo ke ɲigo maxa. An ba na toro wa, an ta haqqu ɲa kinne. An na problème kita Alla gara, alle mu barake na bogi di duna noxondi. Wasadis, igu tumundi be, o ganta yaxare ɲamarni an nan toxo maxa, igo be tusura ga ti yaxare nangani, an ga nan karniya. An ga ma sabari nan karniya. An ga karni xado. Ama ken ken maxa. Kiɲan baban kan, a billa ga bakkalle mongo. Walla ga na nga masala, a billa ga karni, a billa ga lem, nan karniya. Yaxare su ga na, yaxare ki na ken ko na. An ga ma sabar nan karniya. Franki sine ko, a ga ko na saga ni karange ɲan. A da ko wollunda. He, i kina kini ke, he, daga mpajunga. Est-ce que a turiya? Finalement nga, ari yaxare kari. Nan garniya. Wa saminu. Yaxari yigu segundi be, o ga nta yaxare ɲamarni an nan toxo maxa. Yigo be ga ra koran naxa hana. A koran naxa hana, walla a ga na ga kori kella wa fahamini. Xa baran naxa hana. An ga na muɲi, a ɲi me nan do naxa ha. An na barajen kita, a lemun na baraki, xa a ri dangana ken ta cini toxo ken ɲigo ma. An ga na toxo maxa nta cini boni mandane. Naxa hanga maxa baran naxa hana. Ey jam. Ken ke hiliya ho ngom mo ŋeɲa. Wa tasi'u, yigu kabundi be o ga nta yaxare ɲamarni an toxo maxa, yigo be ga nta an carano ndarono. An ke ɲaxare ga yaxi yigo be yi xonne sunta yi amma dan baba. An ga na tanga ɲaxu baga ɲi an kina, n kina nti n carano ndarono. O kun ta cini duroxoto dan xajo tigan buttendi. Ay. Ken na xo an pay xata ɲa kammana xere xere wo. Kine a ga xo yugu yugu no xa, a ɲaxe nga sanga na tammayi, a nga hina xasi ɲoxo yaxare ke. Kita ɲaxe nga na gare su ko nan da nan tamma na kiya dabari niya, an na duni. Wala an na saxay. Wala ashiru, yugu tammun ni be. O ga nta yaxare nemene. O ga nta muruna maxa nan tan nan toxo maxa. Yaxare be an ga Europe walla ma nga Amérique an dan kina xa wa xa kompen noxondi. An kina ti ma turunge ɲagan ka haxay kompe ke. Na wandi yugum ka haxay kompen. Ti ke kori kompen ti wana. An ga da forongu bon jongi, an ta siyangu ɲayiniya. An ga tanna ide ɲa karna keta, an ga tanna gide ɲa karna. Haranga ma a ɲi dalla kempay. Yaxare su ga na ti ke nan da toxo ke yaxudi, parce que i kina, i da hay Europe noxo ɲa di, a da yugu ɲa ka hiya dingiranga, i da nta hari farne yugu maxa, yugu ɲa muyini maxa i kompe ke di, i nta di yu yaxu mbagandini. Nda ti na jowondi de, xa nta tini maxa ɲaxu bagandi. Wa su'alu sabi'u, kesi wo ɲerundi ɲa hayiren kunne. Zawjuha, a ti i kina, i kina ma xara. A ra nti xaranŋundini, an ta munda i mbogu i ndaga xara hari xaran moxo yaxarun xa bange. I xa wo munda ni dina ɲaxen mundu. In xawana ken, i ro a bakka parla forosumba, i ndaga xara, i gu bange, xaran moxo yaxaru, al jawab. O ga habe kono jabe ŋa yere sarano, on xawana mpammile ɲaxarun xaranŋen ŋa. Mone ke be ga ro Soninkara gande, on duroxoto ken mone mbogu. Yaxaru kuɲi indun xaranŋa, i wa sigire xaranŋa. An ga la ɲaxaru ŋa lay faktilen porante, i kilun porante, in xara de. O ga hammi école nu kuy moxo be, o ga hammi yaxannu ga da bakinun kita moxo be, o na dinan koyi de. O na dinan koyi in xara, i ni Qur'anan xara, i na aqidan xara, i na kine haqqun xara, i na hadisun xara. Yaxare ga na, ke yaxare ga n xara kunda, a wa rono ke problème di. Normalement, an xawa yigo n ga na an billa galle ɲaxare legindini. An dugu tayi, an da dabari, an dabari yan pak. Amma salli soro koy ken ŋa. A ma xara. Aha. Tayib. Hillandi, a wa jabi yigo ke ken ŋa xaranŋundi. Yaxare ga na kiɲa ŋa do tu a xumari. Ali ken daga sarano ŋa, sarano kun fara de ke don daga ken konno, kun xallen ke, pasena ko. An ken xallen be o ga ma pasa i keta de. A har na ɲare mun care fanna xaranŋundiya. A ɲimme ga xaran nan ta xanna ɲa kun xaranŋundi. Ken ga nda an na xara moxo mundi da, surtout an ga ti an daga na xara, xara moxo yaxaru ɲa bange. Amma xan kaba ken na barne. Amma xan kaba ken kage lagana ga dan kaba. An ga nan dan da salli soro xara. Allah wa salli kun coroy. Maxa daga xara moxo yaxaru ku bange. An ɲaxun na maxa daga toxoy. Afrique yaxarun ta xada semben ta xadi. An ɲaxun na maxa daga toxoy. An na mugu de, an pay toxan konpe ke ya di gadaxanu. WhatsApp funu ŋa di yaxari groupe mbane koti ya giri. I ga me xaranŋundini. An na ro ku groupe noxondi. An nan di nan xara. Ku do fitna ke ra xenna texe. An nan kina naxa. Wa su'alu thamin. Kesi wo segundu ɲane ran kunne. I kumba ngiri mine ngana kiɲe xaxu 15 wuna wutte. Nan ta da wuna ŋutu wuna wutte. Ken kiiten ga moxo be, al jawab. O na ti jaabe ŋa, o ni mi ke jaabe ni tayi ko. Hara ga na ga dalla honne, kartar wa ke moxo dabarni. Ke na dingiranu yogono ayi, an da dingiranu yogono. O ku bange ken ta yere. Sunnan de ŋa yere, i na ɲa go fetin xawaramma, ken bay dire ɲa yi de. Awa, kati worno igundi. Lemunu goyni sunnan di. Ganna ɲena dire gore ɲa yi. An da mugu de. Sakke ga na ti kati wor ga ta kaman ni sere gore, kelle me kata ke ŋa wo, sere gora lemine worono ha ben ni sere gore, keta ke nge ho ho ga na jota kunna ro kapay. Xa ke ŋuna wutten to bange. Ma basu wari ke ŋuna wutte, ke na o lada mata. A ga xo lemunu kuni sunna ndo ga ɲaana xo feti ma. Lada ma ni ta sariyan ken di ta, o ni sunna ndi a ta ɲeme. Muna wutte, i na daga siɲo 15, i na doro kella ŋa soron na meɲi, i na koy nanti an xaro yigudi, ke hay xo lada ma ta gi maxa, be ga ma dabari fonta ŋa de. Xa xo nanti sere be ga na dabari mani ma junubu way, walla monta haramunten ni, ma ke ŋari, ma wari. Ke ken na xo ladan fiyata, gella garay, yi haramunto ga nta ɲaana di su, nan do ku debe ladan ni keya. Be ga na kiɲe sino 15, i na kondan nan dallo igu xorondi, en même temps na daga doro ko ŋutu xo i ga ɲaana moxo be kundu, ma pakille me waray. Be nda soxono xa pakille men tay. Hadi min al umuri al mubaha, min babil ibaha. Jawazu tarafayni ɲa. Wa su'alu tazu, ke si wo kabundi ɲa ga na kun. Korona watte ke joppay haqqati, i ga ɲi kuncana xa xalantanŋu benu konno, yogo ti yikuyi, korona watte ke sadaxandi ke ayi, a hohona ke bagandi, hohona ke ti kuyi ke ayi, korona watte ke koya burxeneya, xasowa burxeneya, Alla gara kebe koyiya, hohona ke sadaxa bagandi, a ti da sere go sadaxanterin ga nanti hohona jin bagandi, sadaxa ŋa, i ga da ji ke bagandi, garen kabandini, watte ke joppe haqqati. Hi halle a ri xurida, nanti jaxan ta dagana, kunca daxandammun ta dagana, i tuwaxun tay. Aha, in xawana mani xa ɲa sasa. Aljawabu, jaabe ŋa ni kebe, nke ke mbagana same benu ga ni kundigamu konno, kunca daxandambu konno, an ga na hayo gonu da, wojonun baganda ni toxonun di jambunun ko. Xo i ga ɲa moxo be sasa kota be ga xolle. A lay taxu wojon kamma, keme digan xore ko. Alla gara kebe ko i ngey, ke watte, a burxene di ke ay, a sadaxan ni ke ay, ke xasono xondi, watte ki burxeneya, nke karisani, nga dore. Xo Alla ga dandan ke digame sutunaro tagayen ŋa, i kamannu ga moxo be sasa kundu kota be ga xollenki. Ke bi ɲani ke de sexana. Sere nan ki dun dogo digan konin dendi. A do sere komen maxa diga moxo Alla jalla wa ala. Gara gabe, gabe, gabe koni ke watte xibare. Sadaxa be ga koni a su wa tagayen. Wona salli jillaga, jinnan jadaxi, na mugu di ho ken di essence. Ndi essence ken xura. O ga kanna watte, an ga na daga essence xaro du yixali, walla essence waran kara, ken ga na daga kumi. An ga kanna kebe, an xura do sona wara ken noxondi, dubane. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nanda axi fontanga, amma tuwo. An ke de sadaxa mbagandi, amma tu. Qaida be ga Alla maxa, sere be ga na honda bari an ga nta tu pakki lemmen ta. Wa su'alu al ashiru, ke su wa tammunu yamenan kunne. Ilahi an yuzawwija ibnatahu ma'a ibni akhihi, lakin ummuhu kanat arda'atiha. A ti i ye ɲaxare. I go ɲandigamunu wa. I ye ɲaxare, i la hina ke ɲa yaxindi gida ɲaxari lemme. O ku bangana ti negal lemme. Matu negal lemme, soninkon ta bana. I gono watini negal lemme nda gida ɲaxari lemme. Nga ma trompe, Gajaga Jawaranu. Est-ce que kunta tini gida ɲaxari lemme ɲa? O ku bange kutini a negal lemme. Yogonu kun xa maxa, an ga na ti negal lemme, ken ŋure xo an kawuremme. O ku bange ŋa ne ken ko nan ti negaremme. An ga na ti negaremme ntan, a wure haya n kawuremme. An ga na ti negal lemme, a wure ni an gida ɲaxare lemme. Xo kubenu ga tini gida ɲaxare lemme. Yogo na ti negal lemme. Negaremme, a do negal lemme. Inta ba. Negal lemme, an gida ɲaxare lemme. Al muhim, o maxa tarde. A ti gida i ye ɲaxare, i da hi ke ɲa yaxindini, i gida ɲaxari lemmen ŋa. Ko i negal lemme gambi xanne. Xa, i ma demi kombon kinni, i gida ɲaxari lemme ke. I ma demi kombon kinnay. Xa kembire xatinti i ma kombon di. I ma xoro. A ga na wutani kombon kinnay kundun ŋa sa. Xati i men tay sakkana bocco. Yani sakkana sugu. Ke tamane ma rawa ɲana ko i ga tini sugunde ŋa xa ko aljawab. Wonati axi ke dangani jabe kende hotorno. Bawo a ma sugi amma. A ɲi meti kombon tamma. Ko xatima ɲa ma kombe ŋa. Al hukmu yaduru ma'a al illa. Kiiten na do illa ɲa. Problème ke nanti har lemine be ga, har xati ŋa na yaxaren konbon ŋa, lemine be ga na yaxare ke konbon li rakken di baane ya, a ma ho sugu, hontano. Allah wa kinne, a ga na ɲa ganna sugude, har ken xa a ga na kine a dinko halleya, a hati halleya, soxiya ŋa, o kuma jahabin ŋa, an ta ho toro. Leminen pate halle konbo, a ga na sugu yaxare be, la yakunu bihi tahrim. Matumanna ba, surtout an ke nan ke wacca, xati mani, amma konben ŋa, Allah wa lemme ke, Allah ɲaxaren kinne, pakki lemmen tay. Wa su'alu li hadiya asara, ke su wo tammundi ɲani ke a do ba. Ke su wo tammundu banani, sere gonda, i ge ho kiniya, nanti na yiga. Gelli ga da ken ɲigo hori noxondi, noxon ŋa ken ŋa tiya kutti. A da sinan bakka. Birinu mi ga kurumu har nan tere i korten. I da jara moxo moxo i kori gemme. I kori gemme sahaba. Sun xasonu tummi a tambon ba ya wacca. I ga ma su. Birinu ma furenga kule bakinu gunne. I da taxundi, i da taxu Allah kamma. I da koy Allah, i jikken di jote, i da wu Allah. I da siti ɲigonda, yaxarenda, nabi nanda, xiri sencu ɲaga hinu hilli duwanŋe. A do sere be ga na yanga jarande tu. Al jawab. O na ti axi ke da jaabi ŋa ni hobe yere, shafaka Allah shifaan ajila. Allah ga na sahane ŋa nda jawoye kitte kamma. Allah ga na sahane ŋa nda jawoye kitte kamma. Allah ga nonan tanga hi xoninde suyi, a do hi bure suyi, a do watunten cu lew o duwa. Iyo, sere be ga na yantu a xuga. Anno dema. Korte. Allahu akbar. Ala la'natullahi ala sahirina. Allah ga no debun do taxuron laga ni sino ni baka kortey. Igono ay kundu wala. Lemine igono ko jinda Allah. Diga gilli tenu ŋa i di ya watu gunne. I di hoy ɲa saxa bagane. I go na ti baga. I go na ti baga. I go na ti bagane. A ga xo xisa, a ga xo lekkane, a ken nan din kontey. A ti, a ri ke ɲa saxa killen di, lemunu ŋa dara ga na siti, na kasankan xawaramma na siti, na saxundi killen. Kirisi ke wara ke ɲa kamma. Ti kono kulemu mani maramballo. Len kiren mero ke hinne mala. Ke hayde. Na bagal laga na na yi tukundu. Tiran kullenga. A xusa, a wasa. A hinne baga ke. A da wasa. Baga ke daga. Baga nga daga. Ken batte su de ga, a bila ke yene kanu ŋa de. Doromu hilliyan punti nan kahi a kiti doromu. Doromu hilliyan kahi a kiti doromu. Safiya doromu ɲa ɲeru. Ke na ke ya jara, na ke ya jara, na ke ya jara, lankata. Koste ɲani, koste ɲani. Allah ga na ku kandana, i na ngiri hadamaxun torono. A ni kanda dabari ɲaŋano ku do kortendano ku do hiburu ɲaŋano ku gella ga dani yaga Allah tuwaxu ŋa nanti nda kandene, a ni burxade. Ku gani yaxu be bonondi, Allah ga heteren da haqqe. I gira sere be ga na jorondi, kempa wo kempante. Naburi gumu anta ŋa kumini tan, naburi anta ŋa naburi nki tan toxo lay bakkata, i nan tekka na taxu poti. I di yaxarin cire wara maxa, i na girtan batte. Alle muɲa hoy, i ni taxu. Hari ke Europe, hari ke France, ɲa ha ko nana. Yaxaru tammi wano, yegonu re mumbono. Europe re mbono ye here, i ni gollini ya. Allahu akbar, Cheikh. Allah na ri hinu ɲaxen maga na alqiyama xummane yan xannen ŋa, hinte muxu Allah ye. Wa inna alaykum la hafidin, ya kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Allah watu ke yaxare tandanga ki tandanga Cheikh. A gire muncar na bire be anta xala. A dire muncara ni sugundi ni birandi. Man nan kala wandi le mena bonondi. Allah ɲaga ga da xeeru su kini yaxare, an ga da wari, a ga yaxare maxa, Allah ma kina i ba, Allah ti was'alullaha min fadlihi, ga da Allah ɲaga i fasangun daxu. An ga na sere wala re muga siro, geta yimme ani ma Allah mi kina i. An xa na Allah ɲaga, xa hasidilla ta ke da butte ke an bonno. A gilli a da na daga, na watti ngara hore mu, Na jinne ŋatte ŋara ho, a na ho barandi sarano kuy me lew, xose sunta yima di haba, a na honu wurni sarano ŋa, o na me ɲi hankannen ŋa. والسؤال الثاني عشر, ke su wo 12ndi, ماتت أمه. A siman fati. Awa, ken bire ke wa xaralaŋa, i gidanu su wa Europe, i wa terraŋa. I ma fo gume ɲaɲi, kanu ŋa maxa luwayen kanu. A ga fati ke ta, papan ke ɲino, papan maxa yen taxan. I maxa yen taxan. Naburi gaben xa ɲi ma maxa, a ra kanu ɲa toxo luwayen kanu. Masha Allah, wala quwwata illa billah. I gidanu, Alla do i ga kanu haben ŋa buru, i kanu hari haba tirindini, i maxa yen xibare. I ke giri xaralaŋa iri, xalisin pindi raga. I dagi habe ke tirindi. Baba, awa, ma arna hinnay. A ga yen xibare ɲa kamma wa a fatero sanaxa. I ke de, ke hakkati bittanten ŋa da. A ti haben kati xo buna. Ni mbaram bala xuni ke. An ke yani ke tirindini kaya xibare. An ke ndam ma do, amma kite honunju. Iya honaga. Xe, Quran ke ŋa ndutu. Quran ko ne digame an ŋa tu. A ti gere mullinŋa. I ma dungi daga me jaabi. I da golle ke mullin caxundi. Koy ga ti nda sagin kaw ko mon jiba. Pay, kota bane a ko sabugu. Maraga misire ɲayi ba, fabe ke, a mungidi fo lakke ŋa ma texe. I ro kombe ke di, a ga sinu ŋa no be, i daga no. I da ho sobe wutu, a tu a gu maray. I ke genda maxa sage xen xibare ke tani, i ke tigi honu di. I da gi xarangen kontinan. Miga bakka xarlaŋa, i daga Europe, i di habalinŋo, téléphone ŋi naxa, a ke ma tu nanti kitte kiɲi xalisinu ŋa, i xa maxa kada, mi haba ga fatini. Yo, kunna buri be wacci ga di wuti haba tuwaxu ganta ya ga fati kundu. Ma haqqi ngiya, ma haqqi ntiya, aljawab. O ga hobe konnanda jaabe ŋa hina, Alla gana hinna madan paba ke suwa. I do silami horanco lew. Wa thaniyan, o ga hillandi be konno, an baba digame ke haba wonni haqqi to. Surtout a fatiha di. Ani haqqi to. A digame ke watta gay ŋa. Mbay do an ga ta ti an nan ŋani ko, awa, xeyen xibaren ti ke da mana ga ya hona ma do, amma na burunda ga suwa ay. Ken ya men da sa. Alla na xeyen daxandi kammu ɲa di. An ga na, an na xeyen xarangana xoron tirindi. Xeyen tuwana xoron tirindi. Xeye farla be ga lawati nan da xeyen farla xoron ju lew. Hay annabi mi taxandi, Alla yimme an da kun taxandi kammun di. La resi kamma. O nta hiya xalamene, be ga sanga na ti xeye, be ga xeye laga na na yiga, na seren toɲa, yaxaren xeye, xana bara kinne, yaxaren lemmun xeye, xana bara kinne, xana bara xeyen taxandi na haba tugunnen na, i gida na buru ɲiga ti tandi kitte, yakkundo lemmun ŋano. O nta tuwale, danse be ga yi, Alla ma dungi hara taxanden toxo annay maxa, ay men na taxandi kammu ŋa na kini Jibril nan da ɲanka, Alla ga ra woni annabiya, sallallahu alaihi wasallam. Masalan nu amita, tuwano ɲagari kulla gana kun ta'sisi. Na lasilu lu, genga na gehe, xey lasilu nun taxandun pilli suna Qur'ana no ɲi. A ken dara kenya ti giya hona maro ay. A ho ti gege. Ta, amma gada hakke su to ko gana taxandi taxandu tummi ay. Haga na taxandi taxandu tummi ga haba hay taxandi tummundi ke bane ya wutu kutten cuni annani nanu garganya. Yo, xaalis ke be ke danga daraga yi, an maxa kona dangani fati yelli, an ba konno an gidanu kuwada. Bawo sere ga na sere xalle yiga, a ga fati an ma tuga. Alla ha tuga nan na kinni a soro ɲaxe maxa dalle mo, an ba konno an gidanu kuwada. I ga ma yampa, an na xaalis ke sagi ya gara taxan. I ga na ti yampa xa kenke donkon ga. Wa suwalu thalitha asara, ke su tammundi ɲeni gano sikkandi. Zawjuha, a ti kiina, ti yille a ni kiina maxa, a wi tey nengle mun ka itinun dabarini. I kene mun ka itinu a ma tari wure. A toxi heyanata. I di saha, i mi jaabi, i di saha. I kene mu go, i kan noxondi gollin punci duro. A bara sikki dire mun ka itin xibaru. Golle faran naxu aljawab. Ko nati axi yaxare ke daga waxo be konno jaabe ŋola hona. Lampanta xunno xunne yeren xunne kenya gani nanti. Na limunun kahitunun dabari kota be ga xolenki important ŋay. A na wa yasiyen noxondi da, sakka ga na ni lenɲaxare, ga ni kayitunu kita bana. Allah baraken do Allah horoman noxondi, a ken gisi kara ɲaxarun ga tanpiye do bitte be do la samaye be di Allah ga na duŋe. Naam. Na lemunun kayitunun dabari a sirendi buru. An na kisi xalisi xora bagande yalle meke terende bona terenden kiye ɲaane. O nta ken konturu wadi na lemunun kayitunun dabari. Kayitunu ku ga na bugu o maxi denge hane. O ku porlon bayiran kunne o na kiya konturun ŋa. A do na tu nanti kayitunu ku dabarinden cire. Xa xibare be ga no a gan pasu kayitunu ku dabarinde a gan xotay hammiya ke ɲaani. Na lemunun xaranŋundunu jikkundi. Wallahi, an lemme maxa xenpe Faransi passeport ŋa de. Amerika passeport ŋa na ɲa an lemme maxa, tuwaaxun nta maxa, jikkun nta maxa, baraken nta maxa, a do xaxun cumba. Tuwaaxun do barake, an ɲi mena misale n payi sasa. Lemine nga be hay sasa, i passeport français n payi jiba, i passeport américain n payi jiba, i habanu ma ɲa français no wa. I yabanu ga ɲi sarene birebe, Faransi passeport ya na pa, Amerikin passeport ya na pa, tuwaxu ke ya ni da a do ɲaŋoye, a do barake, ŋa ti ɲaŋo xo, i ga katu duda, an lemmen de man na xaranŋundi, an na jikkundi, an na mara, an katu duda, billahi ke ɲa basu kayiti. Hara ga ma kayiti kita, a warni kayiti kita. Xa an ga na kayiti laji bandi passeport français ŋa maxa, jikkuye, tuwaxuye, mareye, a ra nta duda. Kayiti ke toxo ɲa. Ko nde sima ke ma hakajo ŋucca kamma. Xibare be ga na noxondi, o da wariyo. An na yogoni ɲi ke Faransi kayiti nti maxa i da ho dabari kayiti gumu ma har tindona ke me dabari. Wallahi, nke ga na sere gari sasa, nan Allah ga da lemmu ke ɲa ŋa jere ga ni xaranŋundi. Nga ɲaxi ga bakka da ŋa ma xoore, nga daga Tuuba ken cine, a mutawillu banŋe, madi gille. Nga da Ali Modi de muku hay rahimahullah. Ali Modi dan ku diba koy mere ni ko anni kondini a de. Baane fe, fillo fe, sikko he. Hohonte kudi. Allah ga nta moxo ko nora gen xanne ŋa. Allah wanduda. I da n jikku ni nan dabari nan dugu tanga. Mo jikku de diba ku kubenu sugano. Kun xarre mu, hoho jire mulla gani jikku ngini mara, ni dabari nan dugutiya, walla muallimu Sikhina Barawoli, hafizahullahu wa ra'ahu, an ga na kendi xoxono ku hay, nda simaya ni modi ko xoore ŋa sasa. An ga na kendi xoxono ku hay, walla kun xarre mum bay, modi ndere ga mi dabari ni golli nan patiya, a ɲi mi Allah, a di toxo a halle siro, ngeda kun bay no kanŋeya. Wallahi, sere ɲaxen na mbagu do ku ɲayi. Alla men nan xara, an jikku, an mare, an baraki, an katu duda. Harangana fatina to an balle, an butte sagunte. Insha Allah, a wanna hana harankara halle. Xa, tinda kayitinun dabari. A ma goliɲa, a ma tampi, a ma mare, a ma jikku, baraken ta hatendi. Ken ni kanun da hiɲa. An ke n bagana kebe go sasa nan di an kappalle makere mu. Awa kun kayitinun dabarini. An ke lemu gollin punci duro, xeyndi duro. An ke na maga nda to. An nan di hindanki, n bayra an ke ɲa, an ke nda to. An ke na ke golle han doro. Halle mu kuwa da dabarini an da ngani kunu. Allah ga na wuyudo sa hakina ŋa. O suwa, an ke na ma ke moxo wara, an ke lemmun xoro golle tampiye ɲani. A bari kayitinun dabarini, a da ke bani xallun kayitinun dabari, kunta gollini. Wallahi, insha Allah, o nda wona ay, an ga tuwa do ke walla duna noxondi kallen ka. Wa su'alu rabi asara. Ke su wata mun ɲani ke a do naxatandi. A ti kina julan ɲani, ko bere sa ɲani. A ga na jagundi a na ri, a na daga jagundi a na ri, a kitten nan xoton da gide. Hari teppu jonko, tehu jonko, inda kinaya an ta kinniya. A kitten xoto moxo ma me wari abada. Birenu kune, woni ngana walle wecci kuttun kamma. Kame biyenu, kamo hilli biyenu, kamo naxatinu. I xawa ku ŋutu, i ni kahume, i ni doro kolli hitiya, walla a ga dépasse be me kinni anta ho bakka. I na timmandi tay, kete hagala i kanna ke ɲa wure ma, ani ma junubu ɲani ya kendi ba, bo i ma saray. I ga na saray inta kitay, al jawab. Jaabe ngani kebe yere kunne a ga yaxare in kana al amru kama dakarti. An ga na hinin ko moxo be a ga na ɲi ga ɲa kundu way, may gonu wa ga lemme wala. Ani haranɲi me hutta ɲa kenna ga ha. Seren kitte nga na xoto moxo moxo, kebe ga rono a ɲaxen nan di mbayan noxondi. A ga yaxare na muɲi ke kamma ken xoto ɲani de. Tani ken pagiri kumenu ɲa. An na xibaren ko i nan kina an coronga kemini, i na diga man kina da. Hara ga na i golle kebe kundan pa dabarni, junubun tanga. Yaxare kina ga nta an dépassé nti manten kinnen. Walla n pajun ga kebe, a na bara kinna ŋa xawa maxa. An xa na hotana burun ŋa, an na ɲa ŋa n pajunu ŋa, haranga ma zaray. Abu Sufyana kagu ɲaxaren da ken ko Annabi da radiyallahu anhum, Annabi jaabi hontayi. A ma tore, xa ken moxo ran talagarniya, a ran talagarni, xa na solle sigindi golle ke di an Qur'anan cigitan naxa handan likkun ŋa. An bay ke moxo be kamma kunda ŋa tankanu, Alla bange junubun tanga de. Hadise ɲalli buga a ra ga ra ken ko, saybanu ku, sayba yaxare wo yaqqe ya, a ga ra sagandi Annabi ɲi, Annabi jaabi hontayi. Xa ke moxon talagarni, a do, an kina ga na ra ken tuna dangi xa sunu mutti halla, maxa daga tandi fayo, maxa daga du ɲimman xanne tara de xadi, a gan xora key. Sahare suga ya konan joro ɲa i na solle laga i na siginde. Mati kemen de miɲana go go banna ɲa na xay. Ko meresa. Awa, masha Allah la quwwata, kitten nan xoto. A ko an tanke moxo ta, an da ho kinni yaxaren ŋa, ho be ga yaxaren naxa han, ho be ga yaxaren bakka. A ga na giri saxandi ke ta, a ga na yiraxata, a ga na ri kincigan xenxe, a doro ko xoore be ga ɲa yi, a na a logga, o ko na ta a na jongi, a na jongi sollen ŋa, a na taxo, a na xenxe. Kagu ɲaxare kini kitten do ke ke jibandi. A ga na be cukkutunu benu wara, a na kummulli ŋutu a di na daga. Gelli gelli i go ngama jonga sobini, ma garini sobi. A sikka yaxare ke di xa ma xurada. Kota bana ga gilli debendi, a da fantanŋe laga na ri jiban. A doro ken laga na logga, na jongi sollen. A daga saxu baren kamma, a da du xenxendi. A kota ke a ma xenxendi, a da du a xenxendi. Yaxaren do witta silli, demina hi. Amari sikka, sakkanta kota ma jiba kena, ma non nangu ti kammunga, curxi. A di kittello, toro ken jiba, tap. Sakkanta nga na kittello. Yaxaren ti, woy ma n kitte, i gon xaga saka bara ga ti, woy ma n jiba. A ti yaga ɲa kamo. Hay, yaga ni, an jiba ke hay ne kundu. I ga cabinu mundunu. Jaga jaga ho haga di ni. Awa ti kay jiba ke hay kundu de. I ga na horari koto kota inda ni na di. Sere baga di te zahira xura. Ke ti woy ma n kitte. Kinen xa ti woy ma n jiba. Ke su kite kitiran kota ko ɲa. Wa su'alul khamisu. Tirindi tammundi mba, wa su'alul khamisa asara. Ke su wo tammundo karagandi soxiye ɲaŋare. I di kina saxan bana yigon naxa. A ri yaxare ɲani, soxiye ɲaŋare i di kina saxan bana yigon naxa. Mi ke yaxun ga to xayi, i yaxun mogu, i maxa yaxun mogu. Allahu akbar. A kite kam moxo i kina giri saharanga a ri rondi. A da xasu naxati ɲaŋi maxa. A ga daga na katta saharanga i da ga bagandi kaptalinŋa. I ga kiɲe kaptalinŋa i kina kontine a daga. A ga daga i kena uccinne ɲa ma ti xasu sikki, mbito sikki ma koyeta. I di kina teloxo, i ti wa munda in cage katta burusu ŋa village, bolonŋen ŋa. I kina ti ayi ja, aha, mungu dolon ken xibare ŋa, anta sagene kundu kundu. A ti, i ti damma dam ba ma hate me ken ŋa de. I di hate me nan tiri nan tunci bane ya. Kanan di tokko en kunne ya. Ayi. Sasa gangala i kenya. Basu heti akwamma dam ba bare i ga na dunge. I ga ma dunge. I na ille katu yakkara. Bolonŋen. A da ko yile ma basuradi a ga nta habe ke duwanti na kompe wutu yaxare ke da bane ga di kaptali ke i ma xuray. No ɲani maxa problème ŋa ta. Sasana sere mundu a na kahi yaqqe ke kaptali ke poste ke an basangun ta bane ga. An ga tu habe ke da tonŋu ko, an kina haba a da tonŋu ko. A da sariya ga ko mene. I kina di i gida ɲigo be a da ga saxe habe, i kina xoxona yigo saxe habe yaxambane, a da ke ɲa kahiya kompe ke di, ka ke di. Kompe ku, kompe ga bu ɲano, higa kara be wi kara. Kida bane ŋuyini ka ke no, yaxambandi ŋa ɲani mene. He, i ti kina da ŋa ni. An pabantan na sere mundan na kahiya, i ma bara. Xa an xoxona ke. I do ken ba i na ŋuyi ka ke di. Setane semben xono ɲani de. Setane ma ɲa de. Surtout i maxa muxanŋa, an xoxoni kiriye, a do tolaxun koyya de. A ga ne daga na wanki, a na palampaga jinŋa, a na tewnu a da, a na bore, a ni doroken bagandi, a ni ŋunon bagandi, a kilo ti mbane, a kali sollo men mbane, a ro ken ɲa n daga na joxen di, jin siyo palanga kitten noxon di, a ga du koyiniya, ku do i ni wari i ɲarabe. Yo, yaxare ke be sasunu ku fillo wa ni, fillandi ke a buruxen maxa. An ga tu xa ga na me sasunu ku wori Mahamadou Cissé walla xaranbante, i xa ga ni worin. N ga na me sasunu benu jaben ca hanni buruxa. N ga barun xatirin kan ni jaben ca hanni buruxa. Ke ta n ga di yaxare ke dan ke me sasi hana tirinka. N ga buruxandi, n xusa mungunda hillandi ke buruxa kappe ho tirinkanto ŋa na ɲi ma tirinka. Yaxu ke bugu moxo ke ta, maxa ho ho tali. Jelli daru bo ke kesi wori ti xaranbanta banŋe. Nda na gara ke contacter. Ani fitu wara ke kutten caga nirni kattoyi. Jelli daru ha. Kudo na kita na katu hetene jabe key. Kati nga taxuna kammalenki. Ma yaxare ke maro layi ɲayi ba. A maxa wo jaabi. Ken bire ke ta kumpa ŋo di de. Yaxu ke bugu moxo, an san kina ware me sabu ɲa ke yi. Mani ganda fitina ke futu, man ke ɲaxu nga toxay, man kine, ma maxa yaxu nga toxay. Non kumpa ŋindi na kata jaabi. O ga da kuku mbenu wari kundu sasa, kuku jaabe, jaabe be gi maxa kudi. Ken ni, a toxon xadi an kina ha, ken ni nga kawanke ɲaxare yimme hina. Golle be ga ke boloŋeni ke ga tu. Yaxare xaxo an nan kitte ɲa, kine an nan kitte ɲa, samama an nan kitte ɲa, burusunu kuwa, an kina nanti toxo boloŋen di, toxo kaptalin ŋa, an ken nanti ay, il faut a na ko i ma ali habanu da. Yaxaru yogonu ranta simmene ke ŋa, hari kinen ga na ko i ma ali habada, i ga na bara a buttiya. Xonken nan kadu tin Alla nta toxo boloŋe kaptali ke yi, fo a na ko i soronda, n kawa ŋayre de. Wallahi, insha Allah, ma Alla ga na mutte mo. An ke yaxandi be ga ɲaxende, an da ma Alla ga da ke sura, sura ni moxo ga nta hari bakka gala, ɲa ha konda. Hillandi an kina ha bagada kebe ko, a ra tonŋu ko nan na. A ga ti an kina maxan bane toxo, kaptali keyno, a tonŋono. Tangayen da kende. Karo kusu. Tangayen da na ɲimme ga kanna kara kebe. Tanga yaxar be gonta moxoy. Nga sikkandi be konno. Man kina wa hi xalawo. Ko an ga ta di ko gone ɲa ka hanga kombe ke di. Ka ke di, a do sere be ga saxe habe igo yaxan bane. A do an kina haba tuwaxu ni ke di ba. An kina ken baga trompe, trompe en da mere ke gite ren kunne. Arandarna ingollana. Li darajati ma tatasawwar. An paba gana ti a na sere munduna ka hanga bane ma gura kompe na gende gana trume ɲa ka hanga. Ngi tini ko an dina gida ɲaxari ma. Ana ke ɲari tini. Walla an ke ɲimme gida ɲigu saxan banan xawaran ma. Aha. Walla ma nan de ngi ka gore gudi xasoro ngana yigano. Xananti a nan gida ɲigo keke, i gida ɲigo ɲa kapanga surtout an paga da kebe ko kundu sa sangara ke kada. Ko kumba be gindi tamme sasi kuti gangara ke ko nan kina la, a da jabi maniya. An ɲaxu ke bugudo kanca abu wa ke halle. Illi Alla ga na butte mura. An da ma Alla ga na ga butte mura. Ke a ga da ɲaxun ke mbagandi. An kina na ŋutube, insha Allah, ken Allah. Gelli hari Alla ga na kita, an kina ga maxa yille kattanga. An ke ɲaxun paga bugudo dina ɲayi. An ɲaxun paga bugudo dinan pasande ɲayi. Konta wona ha. Alla ma hi bane taga, a ma kota bane taga, a ma dingira bane taga. Hinu nga buɲana Alla maxa kenta xoto kubenu ga, hinu kubenu ga maxa seren tutu. Alla hay bakkatanda holla kanda me sasa. Mani me ga naye. Wa su'alu sadis ashar. Tirindi 16. I kena faranke, i di mesare habe. I wa goliɲanga, xaso nga na kare ni xasinun kinna ya. Ani koye ɲa kinni ya, haqqe be gi bakka koye nana ke ɲa kinni, i xasu kutunna ya ma. I kagu ɲaxare nga kara, a toyi, a xaji. Ila hina riti, illa jara kaptali nga, bolonŋe ke jarande ma fore, i haba bara. I tana xalisi ken koyi, i na a jara burusu ke me, i haba bara. Sasi xa haga pare ke, i ga na goliɲa, i maxa sage, i ntaxi xasinun kinna, i ga na ken dabari, i na sarnan xatan kittaba, i na kutana ba. A do, i ma ni haba yaxarin pana, i ma te ni kubenu gano, kunna portable um para wono a go doroke. I ke ma portable baane a ɲa maxa i haba ga roxo bada. Ken bono yedo sana xanpunu sinayi. Ama portable le ŋi ma da. Haxin te nukuwana, i ma te nukuwana. I ma ti da ŋa ni lemme portable gayre, portable ma, a ti ma mabara de, xankan na fitna ɲando baba naxa. Ŋana ti na portable de ŋanda sasa baba ga na tu. Xa maxa daga wara me, a ti ga na portable xobi ma ga da, o i na junubu ɲa kitta ba. Tirindi ke hay ku hille aljawab. O wa ho be konno jaabe ŋa a ga na ti yelle Alla ga nan kagu ɲaxare ke sahandi bakki watte ke di jowoye kamma, a do watunten cule wa faniya. Nga hillandi be konnanda na kuna ti Alla gelli gelli nga da me sati ke mugu joppandira ŋa. Nga simme ho be in condo men ni ti xoy ke yaxan kasa lemme ɲayi de. Mamme sati lagaro ŋa ɲimme ga ti amma ni yaxarin pana. Nti a hankay. Ma kundu. Loxo yi wadi maxa hari tirindindi sori gara kun cakka yaxarin kasa lemmu ɲa kam. Amari kanu ku, kanu ku to qiyama. Tayib. Kembire keta, nga hillandi be konna nangara hilin ko moxo be gelli kundu wa ga nani junubu kampa banen danga. A ɲimmen caji an xalisunun taxundini pakkillemmen tan. Portable un ke yamma da pakkillemmen tan. Alla nta ɲakke ŋa la do, a do xajinna sikki. An pa bar xasurun kinna ŋan xa hutte ɲani. A ɲimmen an xasurun taxundi axi. Matan nan paba wara de, a deman laga hoho kinne a kinay. Na barke ɲa kita, na barajen kita. Xa nan di ko an ga nan xasinu ku tama ga ɲimme ga sayi taxundini mane xata wanga, hari xata nga sere be anda ma gemu. Nan di ko a bara portable ko bona mada. An na portable ko ba mada, an na ga ya da a tunga tuwaxu gandayi, manga xatan kitta, hari sere be ga da xatan kitta anda ma me wari. An ga na hay, amma te nugudan ku portable be ku nanga ta portable nun kayira. Arawa ɲana an xalisini ku yogonu hagara ku ɲa ko portable kita kay mena ke hak. Yaxare ɲimme ga taxu lemme be jalandi. An na bara ken na portable win kayada. An ken kanta kayna da kina na ɲaye. Haba gunne yakto ko. Papa nun na yam bo maxa. Kay na gunne hayde. Xorne na gunne hayde. Ho hon danga yere ŋa. Wa su'alu sabi asara, kesu wo tammundi bana yorni i kina giri sa harranga. A da lentu gunne ɲaɲi maxa dena. I kanu a ga na ri, i ga na kiɲe me, i maxa daga wari yaxe. I daga yaxarin xase go wa sagato. He, i ti ke i kina de. A go dan kere me be go maxa i da ke sara ma dalla. I maxa daga sappindi, gamme go na timpandi. Yaxarin xasi kera tappe ɲa, sahan tappe ɲa, taxuna kiniya, nan dina ri godonga, a ki, i kina ke, o daga yillene, indan go wutu. I kina ke, a fati ken noxo. I da tappe ke ri godonga, i ma sara i kine. I ga da mugu nan ti yaxare ngana ken dabari junubu ɲana ya ga ma sari i kine, i kine ga haga fati sasa. I na ke ɲana kam moxo aljawab. O ga hobe konno jaabe ŋa ke a yaxare ra, arna hinnan kina hina. A do silami wuran juna sakken no ndida, no jina galla to me wa faniya. Nga hillandi be ko nanda muskila xoren ken pay tappe ke a he, tappe ke de gan xodo ke. Yaxarin xase ke de mani ga tahu ke tappe de, ala mani ga tuppa de. No kumpa nga no siri. Ke ɲangara wunta hari an bay malle ke kara be ko. Yo, i tappu ku be ne gi tappa de. An korosiyat. I tappu ku, i gi ma sanati hobey, an korosi. Maxa tapperan xodoy. Diga men po de pe, maxa tapperan xodoy. Maxa tapperan kittey, maxa tapperanta. Ama sanna susay honday. Qur'ana duganay sahaye, Qur'ana saha. Walla annabi aji karnun caha a jongando. Ani Qur'ana ke bane yani. Soxe ŋa ro tuwanu na. Yogonta daga yogonta ma xa tappe ke duro. Ina yen kunne siti. Ina ho tuppa di. Iga kebe tuppa na de. Ngorno ɲa famu. Walla hari yaxan gato nga xa mare masana. Iga xottu benu konne ga xa mare ke masana. Bide ŋa yerde. Ina ken kay tina, a ga banga be tini ga da yaxare be xa mare masa, an bane an daga mini. Ina duxo to a ga ra yiga ka hindu ɲa konno masande key, walla hilla ka pindi ga ina wara de. Na, an ga da kebe ko, an trompe a yaxare, ke ma kiɲi mukke wo. An na ke konnan kine rangane a très simple. A da gellem ha, o da me ma xoro de, nga kanno maxa daga tappindi. Aka dotoro ngari, an na i tungutu. Ke maxa di ke jama nganda ga ke saga taw nanti tappe xibaare walla piti di patata. A kita fa. Xalas, ke be duran dore, ke ta duran an kita na ŋani ya to. Na tubi kat, na astaghfirullah, na tubi kat Allah ɲeme. Wa su'alu thamin asara ke su tamundi bano segundi. A ti ma fati. I ha bara yaxare tana ya. A do ken yaxare gaja. Yaxare ke wuru. A daga jamane yego. A di ha ba kebe gadi warami intatu. Boye ke mattawe. Sasa ke i ha ba bane an toxo. I kompendi. Yaxaren ta maxa. I ke an daga na i ramu ŋutu. I na dagi wanki. I xoxono ŋi maxa, i yaxinte ɲani, i xoxono ko i ga saxe. Anda mugude, i na daga i haba i ramu ŋutu, i na daga i wanki. Kota yogo i daga i ti wa i ramu ŋutu. I ma ɲino, i da ɲa bogu, i daga misiren di, i rinte, i da i ramu ŋutu. I bane da bane kompen. Kebe ga dadi i ma tugunne ke warame ma ga wurunu. A da ken moxo raga na sagandi da. Na sigi yere. Bawo, a ga yaxare ke ti ke siwo ke, inta bunda ngaro no sitti xoren kamma. A ga kebe ga din kita, nga da ga dan ke tirinkata, message ke la garu, manon tirinkan kusa message ke buruxa. A ga den ga maxa buruxa bahane. Na xusa message ke sagandi katta lemunu kuwa a do jaabe kebe gi maxa. Xa malheureusement nda buruxa numéro nta xo maxa. Xa n bagara joppa kundun cigi yere. Kudo an na tu nanti n payidan ke ɲayi. An ke siwo ke yani kat. An xa ke an gandi ŋaran ke ke siwo nako. Ke ɲa ɲigallinginda. C'est vrai. Ke siwo wane a fatankallen xoore. A buttumbiyin xoore. A yagun xoore. A lasamayen xoore. A jaxaliyen xoore. A hoho xoore. Xa ke tanga to maxa ko. Onta konno. Hari nga kiɲe ma ke raxeyi, kudo an na tu nanti an ke siwo ke an ga na terinka tan, an ga tunu nanti n payina ɲayi, an na yille message ŋa la xaranbantay. Na yille an jaabini walla xaranbantani numéro n kinanga, nan jaabi, jaabi be an ga munda. Xa duna giri. E ko duna giri. Duna ke baga giriya tan, sage duna giriya tan, sage duna giriya tan. Nan cigi yere. Nan cigi yere. Naam. Wa su'alu 19. Ke siwo 19ndi. Yaxare ɲan fatini ki na toxo. A di gida ɲaxare be a da ga saxe habe. Gida ɲaxari mbane a da ga saxe habe. A do gida ɲaxari mbane a da ga habe. Na fam? Yaxare ɲan fatini ki na toxo. Ni gida ɲaxarin caxan bana bane toxo. Ni gida ɲaxarin paban bana bane toxo. A ga da xalisi be toxo million ŋo hille yan. I na taxandini kam moxo al jawab. O ga hobe konno jaabe ŋa hina, rahimahallah. Illi Allah ga na hinne ke yaxare. Ti Allah hinne yurwante, a do silami huren cullew. Wa thaniya ŋa hillandi be konno ke xeye taxandiye, asluha sittatun. O ga na ke xeye taxandini ala sirini tummuwa, naburen taxa tummuwa. Lizawji nisfu. Yaxare ke kinana taxande ɲawutu bo lemmende, o lefu nisfu ma taraka azwaju. Yaxare ga na kara, lemme su ga nta maxa kine ŋa no, kine wa naburen taxande ŋutu. Ɓayi, a gida ɲaxare ke be a da ga saxe hare. Ken xa wa naburen taxande ŋutu. Gida ɲaxari saxixi bane, taxandi gume ɲani. A ga xo gida ɲaxari labbi bane, taxandi gume ɲani. A ga xo le ɲaxari bane, taxandi gume ɲani. Le ɲigo le ɲaxari bane, taxandi gume ɲani. Naburen na saxu tummu. Kinana sikko wutu, axi yaxari ke be a da ga saxe habe. Ken xa na sikko wutu. Nabure ma ɲeme ba? Ba saxu tummuwa. Kinana sikko wutu, gida ɲaxari saxixen da sikko wutu, nabure ŋa jexina tak, nabure ɲeme. Gida ɲaxare ke be a da ga habe, ken na taxandi tummundi ɲa wutu, kudo suluseyni na timme. Yaran kunna attention, an na moxondo, an na maxa simma, gida ɲaxari labbi ke ɲana xo la saba ɲe, xo nan digeta ke, ken na tuma, bawo a ɲa asabatu ma al ghairi. Yaran kunne asabatu heti yaran kunne, yaran kunne ke gida ɲaxare, taxe gume ɲani, farlan gume ɲani. Bo le ɲaxarun taxe xendi sulusani ɲani. A ga sulusani ma timme. Gida ɲaxari saxe gida sikko wa wutu. Sada bane na kaba sulusani ŋa. Tummundi. Il faut na bure ke awluwa. Sado tumme yani. O na sado ku guruja. O na ɲa sado ɲeri. I na ti kenda iwalu. O ga na sada, sado tummi, i da ɲaxari ke be a da ga haba baane. Ken ca da baane, sada tummundi fo na kahayya, o na tummu ke gurujo, o na sado ɲa, sado ɲeri. O ga na sado ɲa, sado ɲeri. Maxa mungu da nga tini ɲeru taxande an na kini kiine ke yi, ayi, an pay tummu taxande ɲa kini kiine ke. Sikko, an na sikko kini, gina ɲaxarin saxixe ke yi, a toxo baane, o na kini axi yaxare be a da ga haba baane. A do, axi yaxare be a da ga habi, o na kini. Nabure ke a ma ti miliyonŋu hilli ya ni. O ga na taxandi ken di sa yaxare ke kiina. 170000. 928 de santimunu ɲeri. An doro ŋendi. Yaxare ke kiina. O ga na miliyonŋu pilli taxandi naxa. A ga ho be kitta 70000. An na mugu de. 70000 828 santimu 57. Axi yaxari saxi xa jaxala ke me ɲa wutu. Bo taxandi gume ɲaana a xay. Axi yaxari labbi ke be ga no. Ken xallen ni 57402 ado santimu 86. Wa suwalu ligi siruna kesi wo tanpillandi ɲa hayere. Axi yaxare yigo a ti yaxi i di yigu hanan bogume. Yigo tana di wutu. A da ɲaxano yaxarin pana bogume. Lenɲigo wa do ke ɲaxarin pana naxa. Keta, a do ke ɲaxare yan kori konta kinŋalla. Téléphone ɲani tan, appel vidéo ɲan tan, téléphone ɲani tan. A do ke ɲigo wana appel ŋa, appel vidéo, maga toxoyi, an ke an xuma de. He, i tarangani. Duroxo to an pay ho dabarni, a ganta gemmi. A ɲa ti Allah, i ke xadu yigo ɲan bogume, o maxa me suxula. A ta ti ke ganta mugunu ke yaxare kundu. A na xaalisin ke yaxare ke. Yaxare ke xa yaxinten xaxi xa mene. A na famu de. A ti ti har lemme nga xa naxa, lenɲigo nga xa naxa, lenɲigo ke ti. An ɲo maxa yere. Ken ga ndey lenɲigo ke xaalisunun xey kattayi, an kalle yaxarin kase yaxare ke mayi. Xando yaxare ŋa konta ke ŋa, wuron tay, kiyen tay, appel vidéo, an xuma de, a ɲa hamaye ŋa de. He? O maxa me toɲa. Sasa ke, i ga haga da, i ga haga pare ke ay sasa, bo a ga na hari tirra, i ga na hari, inda ha daga na saga ɲaadi, i na me sasi ɲa walla, i har ne saga ɲaadi warini. Pour tabaxa gemme ŋi da na ga wi munda, i wo munda. Xa i ga haga pare ke ay sasa, inda ga ri ŋu dabarni, i ga na munda, inda ga dingira be, inda sare nay, a te golle toxe nka buda. Al jawab. O na ti axi yaxare an da ŋa ni jaabe ŋo da Alla ɲaaganda, Alla ga na ke hammido ke xammi bogan kamma. Ke sunon denni muru. Alla be ga na xanuye ŋaranda naxa, arna maxa gemmen la xa naxa. Alla ga na ke wurgi bakkan kamma, nan kina mungundi do ke yaxare lew. Alla nta fitna wara xa naxa. Koni, yaxare nta sago haybe ŋa. Hari i go ɲa sakka yaxare. Ando go hana bogume. Amma yaxare gabe gabe haga sabari yaxun toran kamma, ado yugo hana nga bogume, an daga mun da indi do ke ga bogume. O do yaxare kunta bana ken ga. O ku yugo hamminda ho gabe di kumpam min ga ken. Tongun xani maxa xa, o ku yugo ro wa gilli mbarni yaxare mundi. Ande ma walla nanti yaxare daga yaxare mundi. Yaxare daga yaxare mundi. A yangen da wuro yaxare ka gabo. Inda sago haybe nga ken ga ray. An na famu de. Alla ga na fatihu ɲa, Alla ga na mungundi do yaxare ke batte. Nga hillandi be ko nanda a yaxare ke xibare be kun dan paga da ko a ga na kundu a ga nani. Ke toxintanni de. Ke na yaxaren torono a. Xo ke moxo ga ngiran, an xa ga na ke moxo ɲandan kini hana ke naxa. Est-ce que a wa gemmay? An ta gemmay, o tongun ko, a do wari, jiji kusure heti ke. Kelle hada ko moxo heti ke. An kella wo ho simmana ke ta kelo ke yaxare naxa. A di mena hayta. An da yaxare yare. An da mugu de. An da yaxare, an kagu yaxare mugu me. A yi go tanay. An xa da yaxare tana wutu. An ta mungunu ke yaxare ke ta. Ke be ga maxa ke mungudi kini hana. Pourquoi contacter ngando ken naxa nan ke ɲama ke raxe? Huga hama ke be yigondi yaxare nga na bogu me lembe nga na ɲi naxa. A ga na yaxare tana yaxi, an da sakka na bogu nanti yaxare ke yaxi. A sini hajun kiɲi remme ke, sakka daga na ɲa lenɲi gonga. An ke nan xawa sikki da lenɲi go ke ay alli. Ho ho maxa wanke no ke naxa ke. A ga hake contacter be kundu jeni yam pare ɲani de. Arno tanga. Xo wani xadi an ba dabarini, an na mugu de, an ɲaxe ken ta mundan na ke dabari. Yaxare, an yaxarin xase ke be contacté nga da na ga, a ga hay ho wa dabarini, a kina ga nta munda. Bali Alla nta munda. Wa thalithan, xa nga sikkandi be kono a ga yaxare ke da. Nga ɲamarni ke be tonŋu ɲande ke toxinteni a muɲi yan xote, xa na muɲi. Muɲi, mani gani nga tanna muɲi. An ga ma muɲi Alla nta hoda. Alla mani ya. An xara watini xo an dan ki daga se ke ɲa contacté nga na ya wasaxu. An ga na hay ken kilu ndan ken kamma, xo an kilu ga nta kamma moxo be. Hari ga kilu nga ni me kamma, an ken da Alla ɲaagana, an na Alla kuta, xo a ga ga da kuta moxo be. Ken be solution woyi. An na mani ɲaana. An da mundan dan ke yaxuna mbugu. An ga hay bene gadi. Ken bire ke ta, ɲaxen pay sabari yen bane. Ke yani nga tan nan jabari bo moyen tamma. Hillandi sabu, hillandi nga tan nan jabari xo nga sunanti Alla ni tambu tugana ɲa. Koni ke Alla tugandini. An ga taxa doro. Wa thalitha, sabu sikkandi be nga tan nan muɲan nan jabari. Xo nga da ko halle moxo be, an ga ma sabari. Alla man yana. Bane an bay Afrique ran kunne. Sabu na ga tandi be nga tan nan muɲa an nan jabari. An kina ke golle be kundu a ga dabarni. Ke tan daro Alla na ga. An tan ta xabura yo. Wa khamisa, sabu karagandi be nga tan nan muɲi an nan jabari. A ra wa ɲaana a na ri chance. A ra wa ɲaana ke yaxare a na ri munŋay lew ho, honta xine xanta a ra toxo munŋay. Sabu tummundi be nga tan nan muɲi an nan jabari, nda simma an nan muɲi an nan jabari kundu, nke maxa yan pasangunta, i na mu soron na mugu nan tando ke ga bugu me. Surtout an di xanu ya nga xana. Sabu yerundi be nga tan nan jabari ke moxo gabe nga yaxarundi de. Yaxari gabe, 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 gabe di ki na raga ke moxo nan me a do yaxarun ga contacté nga. Xo yugu gabe, gabe, gabe xa ga tigi yaxaren di, a ga hana ke ma no, ke fata he, ken ko ta fata o da ko. Yugu gabe, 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 gabe xa di yaqqella ga nani, a ga tanti contacté nga do yugu naxa. Wa samina, sabu segundi be nga tan nan muyi. Eyo, ke ɲani, awa, ke ta gella ga nan ga nan dallan ta muyini. An pay xibaren kina an ŋollu ɲayi de. I na hayi. An ga na kori muɲina kamma, an na konna ŋollu ɲaada. Yaxun ga bakka na bogu. A ra wa ɲini Alla ra xeeri, Alla, a ra wa ɲini Alla kiiti kundu a xeeri ɲaana ke yaxu xa ba ken palle. Xabari an ta tellanda ke an nan toxa maxa na an na ti an ta liŋun dabarini, nan ta da ke dabari, a wajaba ŋa na liŋun dabari, an ga na ta na kuta su ken xa yi fitna tana yi xade. A ra wa kiɲene ŋa yi me a nan katu Afrique yani. Amma gol a do an na maxa daga junubun kita. Yaxare kine ga na ho dabara ŋa ga nta xawa. Duruwa ŋa maxa nan tin daga toxo yaxonti. An coro na ga di ɲaxum bagandi. Ba sun tay. Xa ŋa toxa maxa nta xa liŋun dabarini. Ay. Ken ni Alla haqqe ɲa a ga da wajabindan kamma. I fanna ken dabariya. Alla ga no da ɲaxe mura. Nan bogal liŋo nan lan xeerindi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم. فعول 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 متقارب غير شيخ. Inga taxu nga simme duniya xibaru, duniya liŋe fe, duniya xote, wallahi duna mali ma xote ŋende Cheikh. Inga taxu nga simme duniya xibaru, duniya liŋe fe, duniya xote. A hammin ga benni, a sinon ga benni, gajan kunce duro, duniya xote. Wallahi gajan duro de Cheikh. Haranga ma kiɲe sere ya mas.